can I think of Vancouver? Someday I'll move there, someday I'll move there. Think about her shaking that smooth hair. Girl from Vancouver, girl from Vancouver. Do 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 do. Oh, girl from Vancouver, girl from Vancouver. Do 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 do. Oh, maybe I'll move there. Smooth hair, shaking that smooth hair. Do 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 do. Oh, Lady Dracula, Lady Dracula. Ég heiti María Stephanie Gail Anderson McCleary og ég var fætt í Gimli, Manitoba. Ég FBI, full-blooded Icelandic. I've been running the Snorri West program for the last 4 years, and it is a program meant to strengthen the ties between Iceland and North America, and to introduce young people age 18 to 28 to their relatives who left long ago and sailed across the seas to North America. Ég fór sumar 2013 með þremur öðrum stelpum. Og við ferðumst til þriggja fylkja í Kanada, fórum til Alberta, Saskatchewan og Manitoba og síðan fórum við til Norður Dakota í Bandaríkjunum. Ég fór í Snorra Vest 2015 og ég var ein af fjórum Íslendingum sem voru valinn til að fara. Ég fékk sem sagt að fara til vesturstrandar Kanada og Bandaríkjuna. Byrjuðum í Vancouver og fórum síðan alltaf leið neitt í Seattle. Já, svo er þetta ekki bara fyrir stelpur, þetta er líka fyrir stráka. Sumarið 2014, þá fórum við fjögur og af okkur fjórum þá vorum við tveir strákar. 2014 þá fórum við í Washington D.C., Toronto, Ottawa, Newfoundland og enduðum í Halifax. We usually have four different corridors. So we have one corridor which is in the middle of the country and includes Gimli, Manitoba, usually Islandinga Dyurin. And then another corridor which does the east coast, one which does the west coast, and a fourth corridor which does the Saskatchewan and Alberta, kind of a midwest corridor. The idea here is that people in all those areas will get to know some young people from Iceland and see how they are and hear about modern Iceland, because they've heard a lot about what it was like when their people left Iceland. And also the young people get a chance to see what's happened to those who sailed away across the sea and their descendants. They find that they stay with host families and they get to see everyday life. They also get a little bit of sightseeing, and we find that it is a very rewarding program. Já, hérna hún Gail, hún er alveg, ég hérna var í sambandi hana áður en ég fór út og enda bara. Hún er alveg mjög skemmtileg og hjálta alveg mjög vel utan verkefni, skipulega þetta vel. Og það var mjög gaman að kynnast henni. Hún er mjög áhugasöm þetta allt. Það hefur gert það verkefni maður sjálfur og hún er mjög áhugasömur. Ég var skemmtilegast við Snorra Vest að fá að gista hjá alls konar fólki og upplifa þeirra menningu í gegnum þeirra gestrisni í rauninni og bara hvernig þau sá Ísland og hvernig þau vannst þau vera tengd Íslandi. Þau eru mjög stoltir Íslendingar þrátt fyrir að hafa alltaf búið í Norður-Ameríku. Svo er rosalega skemmtilegt að þetta er svona eins og að hitta ættingja sem þú hefur ekki séð í mjög langa tíma og eiginlega að þú vissir ekki að þú ættir. Mér fannst bara að standa upp úr að hitta allt þetta fólk sem ég hitti, þannig að ég kynntist alveg rosalega yndislegu fólki í gegnum ferðina, bæði hérna heima og úti sem ég er ennþá í sambandi við. Og svo hérna var ég mjög heppin að hitta mikið ættingi mínum hérna úti. Ég hef hitta bæði hérna úti og heima og ég er í sambandi við allt þetta fólk. Ég fekk að hitta fjölskyldumeðlim, tvo, meirisa. And red, she's got eyes that rain.
held ég að skipti mjög miklu máli að vanda umsóknina og ég reyndi að vanda mína umsókn og setja ættmenni sem ég á þannig úti. Þannig að ég held að það hefur hefnast. Merju Vest prógrammið er í rauninni fyrstu handar menntun, þar sem að þú ert að upplifa menningu svo beint, sjá alls konar staði, þar sem að Íslendingar settist að, þar sem Íslendingar unnu og fara alls konar söfn. Þannig að þetta er í rauninni besta leiðin til þess að læra eitthvað, það er með því að læra beint í gegnum menninguna og beint í gegnum fólkið og alls konar það sem að fólk er að segja eða deila sinni arfleif með þér. Það finnst mér orðið rosalega persónuleg menntun. Geil og ástasögul og allir sem að standa að þessu, þau hérna sjá svo gríðarlega vel ferðina. Hún var alveg að langmestu leiti skipulegu. Og við stelpunum vorum alveg uppgefnar eftir marga dagana þegar við gerðum svo mikið. Við vorum bara út að suður alla daga og eiginlega aldrei róleg stund sem er mjög skemmtilegt eftir á þegar við sáum svo mikið. Já, ég vil endilega hvetja ungt fólk til þess að sækja í Snorra Vest. Farið inn á snorri.is, skoðið umsóknina og gáðu hvort það gæti verið eitthvað fyrir ykkur af því að ég get ekki ímyndað mér að það gæti ekki vakið einhvern áhuga. I would urge everybody who has any interest in seeing North America and seeing where the people who left Iceland lived to apply to the program. You can go to the website and snorri.is and apply to be part of this wonderful program. Verkefnið Snorri Vest er samstarfsverkefni Þjóðræknisfélags Íslendingi Vesturheimi og Snorrasjóðs. Fariðin á snorri.is og smellið á Snorri Vest til að vita meira. Skelltu þér inn á snorri.is og sagtu mig núna. Strákar, þið líka.